tos kom txawj txawj mam li ua, koj pheej tos kom paub paub mam li ua, koj pheej tos nug kom tau qhov tseeb tso mam li nqis tes. Koj ntshai ntshai tsam ua yuam kev, koj ntshai ntshai tsam ua es tsis zoo, koj ntshai ntshai hais tias koj tseem txawj tsis tau txaus, tseem paub tsis tau txhij, es tsam koj ua tawm los tsis zoo ces lwm tus yuav hais li cas rau koj, lwm tus yuav luag koj, lwm tus yuav thuam koj. Tiam sis kuv qhia rau koj hais tias hauv lub qab ntuj no lo lus hais tias perfect no nws tsis muaj tseeb. Piv txwv li kev ua YouTube lossis yog kev ua Facebook, xyoo tas los taum li no mus taab tau, tab sis xyoo no taum li ntawd taab tsis tau lawm, lawv pauv lawm, lawv phav thab nas, lawv tsim kho txawv qub lawm. Tus uas txawj txawj kov txawj txawj taum nyob rau tsev no, yog xyoo no nws tsis kawm ces nws tsis txawj taum li qub lawm. Ces yog li ntawd yuav tsum nqis tes ua kiag es ib ke ua ib ke kawm mus, vim rau qhov hais tias lub ntiaj teb no vam meej ceev heev li ces koj kawm txawj kiag lawv twb hloov qhov tshiab lawm ces yog li ntawd tsis muaj caij rau koj kawm lawm, cia li ua kiag xwb. Kav tsij cia li ua es ua yuam kev mam li kho, ua tsis yog mam li hloov pauv ua qhov tshiab xwb. Thaum ub luag hais hais tias ua YouTube tau nyiaj koj pheej tsis ntseeg, koj pheej tseem yuav mus nug kom paub qhov tseeb hais tias ua tau los tsis tau tiag tiag tso. Ces thaum koj mus nug kiag twb paub qhov tseeb lawm los koj tseem hais tias ua tseem tsis tau txawj, tseem tsis tau paub, kuv tseem keej tsis tau txaus es tsis tau kam los ua, cia kuv kawm ib ntus xyaum ib ntus kom txawj txawj kom keej keej tso kuv mam li ua. Ces thaum koj keej kiag ces ua yog luag twb teg mus lwm qhov lauj, luag twb teg mus rau Facebook lawm thiab lauj. Ces koj los ua YouTube ces twb tsis tau li thiab, ces luag ho teg mus Facebook ces luag hais tias Facebook tau nyiaj, Facebook tau nyiaj, koj pheej tsis ntseeg dua thiab, koj coj tus cwj pwm qub thiab. Ces thaum koj mus nug tau hais tias Facebook yeej tau nyiaj tiag tiag li los sav no ces koj los kawm li qub, ces ua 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 koj txawj ces ua yog luag twb teg mus tiv thoob lawm thiab. Ces koj pheej caum li caum, caum li caum xwb na, kawm li kawm xwb na. Ces cov neeg uas hais tias tos perfect, tos txawj txawj, tos paub paub tso mam li ua no ces koj yuav tau kawm mus ib txhis xwb, caum kawm caum kawm caum kawm pom ntsia luag tas li xwb, tsis muaj hnub koj yog tus nqis tes li. Ces txog txij koj xav tau koj paub hais tias yuav caum tsis cuag luag li es yuav los nqis tes no ces ua yog twb 60 tawm 70 lawm thiab ces twb ze ze qhov yuav nkag qhov lawm thiab ne. Yog li ntawd tus yeeb ncuab lossis yog tus xav tus thib ib kiag yog txhob ntseeg cov laus lo lus hais hais tias yuav ua dab tsi yuav tsum ua tib zoo xav kom yog yog mam li ua, nws tsis tseeb lawm na. Nyob rau peb lub caij ntuj tam sim no, xab maim tam sim no, siv tsis tau cov laus lo lus ntawd, siv tsis tau lawm. Cia li ua kiag xwb, yuam kev mam li kho xwb na, ua kiag xwb tsis yog mam pauv ua qhov tshiab xwb na. Niaj hnub no mas lub ntiaj teb no vam meej mus ceev heev, tsis muaj sij hawm rau yus kawm, tsis muaj sij hawm rau yus xyaum li lawm. Kav tsij cia li nqis tes kiag es ib ke ua ib ke kawm, ib ke ua ib ke xyaum mus xwb. Ho tus yeeb ncuab lossis yog tus xav tus thib ob uas ua rau koj lub neej txom nyem yog ua lawm ntag, nqis tes lawm ntag, tab sis tsis phav thab nas li, tsis tsim kho kom zoo zuj zus li ho, 9 xyoo 10 xyoo los niaj hnub ua qhov qub npaum twm leej liag xwb. Ces txawm hais tias koj twb ua kiag lawm, nqis tes kiag lawm los yog koj tsis phav thab nas, tsis tsim kho kom zoo tshaj qub li ces mus tsis tau tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus nrhiav kev kawm los tsim kho kom txhua yam uas yuav ua ntawd zoo zuj zus tuaj. Ntsia seb leej twg ua tau zoo ces mus xyaum ua li nws ua ntawd. Yog tias koj ntse txog rau qhov uas ntsia lawv ua xwb los koj xyaum tau kawm tau lawm no ces mus ntsia lawv ua, mus xyaum lawv ua. Tiam sis yog koj ntse tsis txog qhov ntawd no ces koj yuav tau npaj ib pob nyiaj mus ntiav lawv kom lawv qhia rau koj. Nplog muaj ib qho kham xub phas xib hais hais tias ຮຽນແລ້ວຮຽນອີກ ຮຽນເລື້ອຍໆໄປ no yom. Txoj kev kawm mas kawm tsis muaj hnub tag tsis muaj hnub kawg li, yuav tsum kawm mus kom tag ib txhis no na. Kawg no kuv thov nug koj hais tias koj xum yog tus uas ua es zoo ces tsis muaj leej twg qhuas koj li, tiam sis yog koj ua yuam kev thaum twg no ces muaj neeg tuaj thuam ntag tuaj cem yus ntag, los yog koj xum yog tus uas nyob ntsia luag es ntsia yog thaum twg luag ua yuam kev ces npaj mus thuam lawv, npaj mus cem lawv, npaj mus hais li ub li no rau lawv, ho yog lawv ua zoo no ces pom lawv ib sij tau ib pob es ntshaw lawv mas. Koj teb tuaj hais tias koj xum yog tus twg? Es yog hais tias koj nyiam tej kev tham, kev kawm, kev qhia, kev txhawb siab zoo zoo li no, ces nco ntsoov nias follow los yog raum kuv, thiab txhua txhua hnub nco ntsoov nkag los check nkag los saib hauv no. Kuv yuav tso ib hnub ib daim video, ib hnub ib daim video rau hauv no. Yog koj tau kawm tag kuv cov tswv yim uas kuv yuav ua video coj los qhia rau hauv no, thiab kawm tag coj mus siv, kuv ntseeg hais tias koj lub neej yuav zoo tshaj qub, koj yuav tsis nco lub neej tas los thiab lub neej tam sim no li lawm, koj yuav muaj lub neej tshiab uas txawv zoo tshaj yav tag dhau los. Ntseeg kuv, vim rau qhov hais tias kuv twb siv cov tswv yim no, es tam sim no kuv lub neej twb txawv yav tag los puag thaum ub lawm.